Halo teman-teman, hari ini aku akan mencari mainan di semak belukar ini teman-teman. Wow, lihat tuh, aku menemukan satu mobil-mobilan nih. Wih, keren sekali. Wow, sampai ada serangganya tuh teman-teman. Kita masukkan aja dalam keranjang yuk, dalam box. Kita lanjut, kita cari lagi nih guys. Wow, ada lagi di sini nih. Widih, mobil balap Lamborghini. Wow, keren sekali mobil-mobilannya. Kita masukkan lagi dan kita cari lagi. Ayo, let's go. Wow, ada lagi di sini. Widih, banyak sekali mobil-mobilan di semak belukar ini. Kita cari lagi teman-teman. Apakah masih ada lagi? Lihat di sini banyak sekali serangga, tapi di sini tidak ada mainannya. Kita lanjut, kita sebelah sana lagi tuh. Wow, apakah ada lagi? Lihat lagi tuh. Wih, guys, mobil apaan ini? Wow, my god, lihat teman-teman. Ini mobil ambulans. Wih, keren sekali mobil ambulansnya. Kita langsung masukkan dalam box. Kita cari lagi, kita telusuri semua semak belukar ini guys. Lihat di sini ada laba-laba tuh. Wow, lihat nih. Wih, laba-labanya besar sekali teman-teman. Wih, kita terus aja yuk. Kita cari lagi mobil-mobilan. Wow, lihat ada lagi dan lagi nih mobil polisi. Wih, super keren. Mantul-mantul. Dapat mobil polisi. Apakah masih ada lagi? Lihat lagi tuh. Ada lagi di sini guys. Ada lagi. Wow, mobil polisi. Wih, sini banyak sekali nyamuk teman-teman. Wow, lihat, cut super keren. Yuk, kita matikan dulu. Kita masukkan dalam box dan kita cari lagi. Ayo kita cari lagi teman-teman. Di semak belukar ini apakah masih ada lagi? Kita lihat. Wow, kita sudah memasuki semak belukar yang sangat banyak. Wih, guys, lihat nih. Wow, mobil ambulans lagi nih teman-teman. Wow, keren sekali mobil. Wih, ini mobil pemadam kebakaran. Yuk kita lihat lagi. Apakah masih ada lagi di sekitaran sini? Lihat di sana ada ayam tuh. Wow, ada ayam di sana teman-teman. Wih, ada lagi di sini. Ini mobil apaan lagi nih guys? Wow. Wih, sepertinya ini bus Tayo guys. Oh my god. Wih, bener teman-teman. Bus Tayo telolet. Wih, dan juga oleng nih guys. Lihat dia bergerak-gerak tuh. Ini bukan tanganku yang menggerakkannya teman-teman. Tapi memang mobil-mobilan ini bergerak. Yuk, kita masukkan lagi dalam sini. Kita cari lagi. Wow. Wih, sudah hampir penuh tuh. Kita lihat lagi. Ada lagi di sana tuh guys. Widih, ada lagi dan lagi nih guys. Wow, mobil polisi Lamborghini. Mantul banget. Let's go. Kita cari lagi. Apakah masih ada lagi di tempat ini guys? Sepertinya sudah nggak ada nih. Ayo, kita lanjut. Kita mau memainkan mobil-mobilan ini. Let's go. Kita jalan. Wih, ini apaan teman-teman? Nanti, wow, ada trek mobil-mobilan nih. Wih, guys, rupanya di sini banyak sekali mainan. Wow, keren sekali. Ada bus sekolah berwarna kuning. Wih, bisa berbunyi teman-teman. Wih, ada mobil keren berwarna kuning juga. Wow, suara sirenenya keren banget guys. Wih, mantul. Ada mobil ambulans juga nih guys. My god. Mobil ambulans yang sangat keren nih guys. Lihat. Dia mengeluarkan asap. Keren sekali mobil-mobilan ini. Yuk sekarang kita bermain di trek ini guys. Yuk kita mulai. Pertama aku akan memainkan mobil pemadam mobil ambulans. Yuk let's go. Wow, nyangkut dia guys. Wih, keren banget. Kita taruh sini yang sudah kita mainkan. Ini dia yang kita temukan tadi teman. Kita mainkan semuanya dulu. Pertama di sini ada bus Tayo. Kita bersiap. Ayo bus Tayo. Super keren. Bus Tayo super keren teman-teman. Kita kumpulkan sini semuanya nih yang sudah kita mainkan. Ini juga sudah kita taruh sini. Kita lihat mobil berikutnya. Wow, my god, mobil yang sangat besar, mobil polisi. Wih, mobil polisi keren. Kita mainkan bersamaan dengan mobil pemadam kebakaran teman-teman. Yuk kita bersiap. Dua mobil-mobilan. Kita siap mainkan guys. Apakah bisa kita mainkan bersamaan di sini? Kita lihat. Dua mobil keren. Ini kita pindahkan saja guys. Nah, yuk kita bersiap. Let's go. Pemenangnya mobil polisi. Widih, keren sekali. Kita lihat berikutnya, kita lihat dulu yang di atas sini teman-teman. Lihat, di sini ada mobil truk sampah, kemudian ada mobil keren. Kita balapan lagi guys. Siapakah pemenangnya dari dua mobil-mobilan ini? Kita bersiap.
Let's go. Mobil keren memimpin. Widih, keren sekali. Pemenangnya mobil keren, disusul mobil truk sampah. Kita lihat mobil berikutnya. Aku mau balapan mobil polisi dulu nih guys. Wow, mobil polisi di atas sini super keren banget. Versus dengan mobil ambulans polisi teman-teman. Oke, kita bersiap. Kita nyalakan dulu sirenenya semuanya teman-teman. Dan kita bersiap menjalankan mobil-mobilannya. Let's go. Ambulans memimpin, disusul mobil Alphard polisi. Wow, keren sekali. Mantul-mantul. Kita lihat mobil berikutnya. Kita mau balapan mobil balap dulu nih teman-teman. Wow, mobil balap Lamborghini versus dengan mobil polisi. Yuk, kita bersiap. Kita geser dan bersiap. Let's go. Mobil polisi versus Lamborghini. Wow, mobil Lamborghini balap pemenangnya teman-teman. Mobil polisinya kalah nih guys. Wow, sudah banyak kita mainkan. Kita lihat mobil berikutnya. Di sini ada 2 pemadam kebakaran. Kita lihat teman-teman. 2 pemadam ini sudah nggak bisa berbunyi teman-teman. Tapi pasti seru kalau kita balapan nih. Yuk kita lihat. 1, 2, 3. Hey. Wow, pemenangnya sana tuh. Wow, nyangkut dia guys. Kita lihat mobil berikutnya. Di sini ada mobil kodok nih guys. Apakah dia bisa berbunyi? Mobil kodoknya. Keren sekali. Ada mobil apa nih? Yuhu. Next kita lihat teman-teman. Di sini ada 4 mobil ini. Wow, ada truk molen. Kemudian kita lihat ada mobil tangki. Ada 2 teman-teman. Kemudian ada tangki lagi berwarna putih. Versus dengan truk sampah nih. Ada 4 mobil-mobilan guys. Kita bersiap 4 mobil-mobilan bersamaan nih guys. Siapakah pemenangnya? Hey, stop dulu, stop dulu. Wow, ini nggak mau jalan di sini. Yuk kita bersiap, let's go. Wow, dia nggak mau jalan nih teman-teman. Ini lambat sekali. Nggak seru dia. Kita lihat truk tangki. Mantul banget guys. Kita lihat mobil berikutnya. Ini dia mobil keren teman-teman. Wow, dia mengeluarkan asap tuh. Kita lihat, kita jalankan. Wow, sudah hampir penuh. Kita lihat lagi. Ini dia mobil polisi yang cukup besar teman-teman. Yuk kita bersiap. Let's go. Wow, ditabrak teman-teman. Di sini masih ada 4 mobil-mobilan belum kita mainkan.